Дыууын ӕвдӕм июны изӕр сахатыл горӕты сӕйраг фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон концерт, кӕцыйы хайад райсдзысты куыд ӕвзонг, афтӕ популярон зарӕггӕнджытӕ дӕр. Дыууын ӕвдӕм июны Хуссар Ирыстоны банысан ӕрцӕудзӕн Фӕсивӕды бон. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз Фӕсивӕдон политикӕйы комитет нысан кӕны йӕ сырӕзтыл 25 азы юбилей. Уый фӕстиуӕгӕн комитеты сфӕнд кодта стыр бӕрӕгбон сорганизаци кӕнын ӕмӕ фӕсивӕды зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Гатыгкоты Валентина куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ комитет чысыл социалон бафарст ауагъта фӕсивӕды хсӕн ӕмӕ уый хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сфӕнд кодта ацы зарӕггӕнджыты ӕрхонын. Решили сделать подарок нашей молодежи. С этой целью мы там, поспрашивали молодежь, что им нравится, и пришли к какому-то такому консенсусу, ну, среди коллег, что группы, которые мы, исполнители, которые мы приглашаем на День молодежи, они, в принципе, я думаю, понравятся нашему зрителю, нашему молодому любимому зрителю. Это известные группы, их песни практически все являются хитами, то есть молодежь сразу признает их, я так думаю. Дыууын ӕвдӕм июнь хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд ацы рӕстӕгмӕ. Скъолатӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты фӕлварӕнтӕ лӕвӕрд ӕрцӕуынц. Балцӕн фӕлварӕнты рӕстӕг та нӕма ӕрлӕууыд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕдӕн фадат ис бӕрӕгбонӕй стыр ӕхцондзинад райсын. Приглашаю всю молодежь принять участие в качестве зрителя. И это лишний повод оторваться от гаджетов, уделить внимание друг другу. Сценӕмӕкӕсджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы диссаджы шоу позитивон ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Организатортӕ ныфс куыд ӕвӕрынц, уымӕ гӕсгӕ концерт алкӕуыл дӕр ныууадздзӕн стыр тӕлмӕнтӕ. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон».